Isifo seswekile kwisifo sentsholongwane i-COVID-19. Isifo seswekile sonakalisa indlela umzimba osebenza ngayo. Iswekile yediliya. Iswekile yediliya ihanjiswa emzimbeni ligazi. Ifuna incindi yedlala elithile elilawula iswekile egazini, ingene kwiinyama ezithile nakumalungu. Uba nesifo seswekile xa umzimba wakho ungakwazi ukwenza incindi, okanye incindi ingasebenzi ngohlobo ibimela isebenza ngayo. Isifo seswekile sisifo esingasuleliyo esiyingozi. Isifo seswekile sonakalisa ubuchule bomzimba ekulawuleni umlinganiselo weswekile yediliya kumjikelezo wegazi. Ingayingozi nakweyiphi inxalenye yomzimba. Isifo seswekile esingalawuleki sonakalisa yonke imithambo yegazi nemithambo-luvo. Ingayingozi kwinyama ezithile nakumalungu. Isifo seswekile esingalawuleki sibangela iingxaki ezininzi zempilo. Isifo seswekile sonakalisa isixokelwano sokungasulelwa zizifo ezithile. Senza kube nzima ukulwa usulelo. Abantu abanesifo seswekile abakho kwingozi engaphezulu kunabanye abantu ekufumaneni intsholongwane ye-corona entsha. Kodwa ukuba bayosuleleka, bakwingozi engaphezulu yosulelo lwesifo i-COVID-19 ebuhlungu. Kwaye i-COVID-19 yenza kube nzima ukulawula isifo seswekile, ingakumbi xa abantu benomkhuhlane, nokungenisa ukutya okungazinzanga, nokufumana amayeza ukunceda ukuphefumla. Khathalela impilo yakho. Yenza ulawulo lweswekile yediliya ibe yinombolo yokuqala ebalulekileyo yakho. Nqanda usulelo. Thintela i-COVID-19. Iimpilo zethu zisezandleni zethu.